Okey, selamat pagi semua. Saya CCM Kumar daripada Ipoh. Okey, saya ambil kesempatan ni nak ucapkan ribuan terima kasih kepada saya punya idola MCCM Seng. Saya tak boleh tahan sekarang. Dia datang interview saya tak boleh tahan. Biasa. Okey, dan saya ingin rakamkan jutaan terima kasih kepada saya punya senior upline. Kalau bukan dia, saya tak adalah dekat sini. Saya MCCM to be Sri Rishi. Okay, and also senior upline saya semua dan juga SAB MCCM Lee Kuan Boon. Jadi dari dulu lagi masa saya mencuburi Elken, memang ada sebab lah kenapa saya join Elken. Sebab saya punya pendapatan sangat rendah sebagai seorang graduan. Jadi apabila saya berjumpa dengan MLM, terutamanya Elken, memang saya nampak peluang lah, peluang besar saya nampak. Tetapi pada masa tu, saya punya impian sangat kecil. Sebab saya nak dapatkan 2,000 hingga 3,000 setiap bulan untuk saya dapat tanggung saya punya beban lah, keluarga, nak bayar saya punya kenderaan dan sebagainya lah. Itu je impian saya. Sebab saya tak dapat, masa tu saya jumpa 64 orang jutawan dekat Elken. Jadi masa tu saya memang terkejut. Wah, boleh ada dekat Malaysia ada satu company macam ni ada jutawan. Jadi saya kata itu terlalu jauh bagi saya. Tak apa, saya cukup 2,000 hingga 3,000. Okey, saya pun ikut. Jadi masa tu saya ikut-ikut. Memang saya tak pernah menjalankan apa-apa perniagaan. Dan saya muda, 24 tahun. Tak ada transport. Dan tak ada transport. Pinjam motor lah. Pinjam motor kawan buat Elken dulu. Okey. So memang itu adalah cabaran saya lah. So dekat KL memang saya tak kenal banyak orang. Saya pun tak suka bergaul dengan orang. Jadi saya terpaksa pergi ke Ipoh cari kawan kakak saya, mak saya, sebab saya tak ada kawan. Jadi saya pergi korek dia orang lah, saya tak ada kawan mah. So saya terpaksa sebab saya mau. Jadi saya buat benda ni sampailah saya punya, kalau ikutkan saya punya progres, setiap tahun satu pangkat. Macam itulah lebih kurang. Jadi memang jauh lah saya berbanding dengan mereka-mereka yang meletup-letup kan dekat KL dan sebagainya. Saya selalu bagi tahu diri saya, tak apa, kita lambat tak apa, asalkan kita dapat apa yang kita mahu. Itu memang saya betul-betul sematkan dalam dirilah. Sebab saya nampak orang-orang yang mereka datang join Elken selepas saya, dia meletup sampai dia boleh jadi jutawan pun ada. Jadi tak apa, itu bukan masalah. Yang pentingnya kita punya impian tu jelas. Jadi saya buatlah. Jadi saya buat. Jadi sampai masa sehinggalah kita beri itu CBP kan. Sampailah kita ada CBP tu, sehinggalah saya punya struggle. Memang struggle. Masa tu pasaran Tamil memang struggle. Kita selalu pergi sharing, dia minta installment. Tak ada. Memang tak ada. So kita memang tak boleh buat apa. Kita ada cash dengan credit card sejak masa tu. Jadi apabila Elken mewar-warkan CBP dan dia merge dengan kita punya Aeon, itu telah bagi kita satu ilham lah. Kita nampak macam wah, kita sudah dapat satu nafas baru. Jadi bila dapat ini kan, dalam hati kata okey, kali ni boleh, kita boleh buat. Okey, kita pun buatlah. Memang kita buat. Bukannya kita tak agresif ke apa, kita buat sehinggalah saya capai CCM pada tahun 2011. Okey, saya capai CCM memang disebabkan oleh CBP. Ini Aeon. Okey, membantu kita untuk menjalankan perniagaan kita lah. Jadi selepas CCM, itulah saya punya turning point. Apabila saya dapat berjumpa dengan VP kita Miss Pang. Okey, dapat satu peluang untuk jumpa dengan Miss Pang. Memang masa tu siapa-siapa yang dapatlah peluang berjumpa dengan Miss Pang memang meletup besar. Jadi bila Miss Pang bagi satu temu janji nak jumpa, wah memang hot gila. Kita nak tahu rahsia kan, nak tahu tips. Kalau ada tips kan, memang sebab upline saya dia dekat KL, saya dekat Ipoh. Dia punya upline dekat JB. Jadi kita terpaksa selalunya kita belajar dengan sideline. Memang sideline yang berjaya kita belajar juga. Okey, ataupun kita punya leader, management, ini yang kita selalu belajar lah. Memang kita ambil inisiatif sendiri. Kena proaktif lah sebab upline tak bersama dengan kita. Jadi kita yang buat semuanya. Kena berdikari, terpaksa. Jadi kita berdikari. Jadi dari sini apabila berjumpa dengan Miss Pang, itulah masa tu memang rangkaian saya kan. Saya rasa satu RSM saja. Yang lain semua supplier manager je. Jadi bila jumpa dengan Miss Pang kan, Miss Pang tanya, Miss Pang memang tanyalah, dia tanya kenapa saya buat Elken, apa saya mau, semua dia tanya. Lepas tu dia buka saya punya ni, dia tanya, are you doing Elken business or charity? Wah, ini memang buka minda saya betul-betul. Dia cakap,
if you want to do business, you have to do business. Ini yang dia bagi tahulah. So saya tak faham. Lepas tu saya teruskanlah, kita tanya, Miss Pang ada bagi satu tips. Dia kata, sekarang kalau you nak betul-betul meletup, mesti kena keluar sampel. Mana you punya sampel? Itu yang paling penting. Lepas tu dia kata you punya sistem member mana? Sebab tu masa tu dia tak mau cerita pasal council member. Sebab apa pun tak ada. Rangkaian pun tak ada, sampai satu RSM saja. Jadi memang dia cakap tak payah cerita pasal council member, kita cerita pasal sistem member. How many system member? Where is your line? Semua tu dia tanyalah. Okay, semua dia tanya. Okay, settle. Lepas tu semua dia cerita, dia kata ini yang paling penting. Where is your schedule? Wah, memang saya terkejut. Masa tu baru saya nampak saya tak ada schedule. Saya lari sana sini, lari semua tempat lari. Semua tempat lari. Memang pada sebelum saya jumpa dengan Miss Pang masa tu, saya pernah satu kali jumpa dengan MCCM Aling dekat Ipoh. Wah, ini seorang yang sangat hebat punya Aling ah. Bagi dia satu tepukan boleh tak? Satu tepukan. Okay. Sebab saya selalu belajar dengan sideline. Okay. Aling pernah datang ke Ipoh. Masa tu saya kata saya nak fight CCM. Okay, Aling kata okay, very good. So how very good Aling share dengan saya macam mana Mr. Seng pernah share dengan dia. Wah, sangat hebat Ini semua tips Dia kata ini tempat kalau you ada line you boleh pergi. You kena pergi. Itu baru kita boleh meletup. Okay, I pun masa jumpa dengan Miss Pang, dia pun cerita benda yang sama. Dia kata okay, you kena buat schedule. Where is your schedule? Kalau macam ni, bila saya biasa macam tu, memang betul. Bila satu downline tu dia hot gila, okay saya ikut. Lepas tu tak ada, I pergi cari lagi yang mana hot, pergi cari. So ini yang saya buat. Jadi kita punya masa tu tak dapat dibahagikan dengan betul. Jadi kita ikut dengan macam ni, lama-lama apa yang kita dapat? Tak dapat apa pun. Tak dapat apa pun. Memang kita tak dapat letup. Jadi dia kata mesti kena buat schedule. Bila dia cakap schedule, apabila dia cakap schedule, lepas tu dengan sampel yang PGS yang sangat tinggi, 18,000 dan system members. Ini tiga yang sangat penting dia kata. Okay, I balik, I review dengan saya punya upline. Lepas tu review dengan upline, MCCM to be Sri Rishi. Okay, memang review. Kita, pada masa tu memang saya susah tau. Bila first time saya nak buat schedule, memang susah. Saya rasa, boleh ke saya ikut ni schedule? Tapi, paksakan diri ikut. Paksakan diri ikut. Walaupun dekat, contoh saya punya line masa tu 5 tempat. 5 tempat, satu Ipoh, Sungai Petani Kedah, Penang, lepas tu Siti Awan dan satu lagi Bido. Bido dengan KL. Jadi semua tempat ni lain. Dia lain, lagi satu saya one man. Okay. Saya one man, jadi saya tak ada partner saya yang kena buat semua benda. Lagi satu yang paling penting, masa tu memang tak ada leader. Jadi semuanya saya kena buat. Saya ambil cabaran ni, saya kata tak apa, saya nak letup. Saya ambil cabaran, saya nak letup. Jadi saya buat schedule dengan upline saya ikut. Walaupun hari Selasa tak ada orang dekat sana, I akan pergi jumpa key person saya. Kalau tak ada, saya kena cari. Tak ada, saya kena cari sebab saya sudah tentukan saya nak build itu tempat. Jadi kalau kita sudah set dekat mind, kita nak build itu tempat, mesti kena pergi. Kalau tak pergi, memang dia tak jadi. Ini betul, mengikut saya punya pengalaman yang saya sudah lalui sekarang kan. Memang betul. Pada mulanya, SW yang saya dapatkan daripada tempat-tempat tertentu yang saya pergi kan, memang tak ada SW pun ada. 1-2 bulan langsung tak ada apa. Tak nampak apa pun. Tetapi saya akan turun juga pergi ke tempat tu supaya saya dapat satu key. Jadi macam mana boleh dapat key macam ini? Sebab kita send kita punya aura. Sebab bila kita sudah positifkan diri, saya pasti akan dapat satu orang dekat sana. Pasti akan dapat. Sebab kita sudah set dekat mind law of attraction kan. Ini yang betul. Jadi saya pergi semua tempat ni. Jadi lama kelamaan apa yang berlaku, saya jumpalah dengan key yang temporary. Memang ada key tapi temporary key. Temporary key. Okey, sementara saja. Semua benda pun kita masih buat. Dalam pada ni saya nampak beberapa key yang saya rasa ini memang key. Kenapa? Sebab sikap tentukan segala-galanya, betul tak? Jadi saya nampak beberapa key yang mempunyai sikap yang sangat betul, sangat bagus. Saya pilih memang saya cerita dengan dia orang. Kau saya cerita macam mana dalam masa yang singkat mesti kena capai dia punya status dekat Elkan. Terutamanya kita masa tu kita tak mau CCM, kita nak DCM saja.
Memang kita set. Sebab kita tak mau goal set yang sangat tinggi, tak apa, buat DCM dulu. Supaya kita dapat rangkaian tu boleh kukuh. Okey, kita buat itu dulu. Tak payah CCM dulu.